Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa yustahabbu bima fadula an hajatihi iza lam yashukka alaihi sabru ala dhaiqi. Wa yustahabbu, dan disunatkan bersodakoh, bima fadula, dengan barang labihan, an hajatihi, dari kebutuhannya. Iza lam yashukka, apabila tidak sulit, alaihi, atasnya, as-sabru, bersabar, ala dhaiqi, atas kesempitan kebutuhan. Maksudnya, wa yustahabbu bima fadula an hajatihi. Disunatkan bersedekah dengan barang yang lebih atau kelebihan dari kebutuhan hari, siang, dan malamnya. Sunat kita bersedekah barang nang labih dari kebutuhan kita. Hari ini solahai makan, alhamdulillah, labihan makanannya. Labihan makanannya. Sedekahkan. Iwaknya kah, nasinya kah, sedekahkan. Alhamdulillah, hari ini lebih dari kebutuhan dapat duit. Kebutuhan sehari 100.000. Hari ini alhamdulillah dapat 200.000. Sadakahakan. Fadulanya, nang lalabihannya itu sadakahakan. Berapa? 100.000-nya lebih bagus. Bila kada, asal ada nang labih dari kebutuhan kita. Ya, asal ada. Alhamdulillah, diberi Allah Ta'ala kebutuhan hari ini lebih dari biasanya. Berupa apa? Berupa pakaian. Masya Allah, hari dibari orang jika tapih hari ini tiga lembar, bariakan, sadakahakan dua lembar. Kemana? Ke pondokan. Iza lam yashukka alaihi sabru ala dhaiqi. Apabila tidak sulit atasnya bersabar atas kesempitan. Dhaik, dhaik itu barisnya boleh dua. Boleh dhaiqi, boleh dhiqi, boleh. Dari fi'il madi dhaqa yadhiqu dhaiqan dhiqan. Bahasa kita, mun kita hakun haja hidup apa adanya agak susah. Kenapa? Handak bersedekah pang. Dapat hari ini alhamdulillah 200, kebutuhannya 100, lalu disedekahkan Muhammad ai 75.000, tatinggal 25.000 ja lebihan, kalau pina ada kebutuhan nukar ubat dan nang lainnya. Mayar, mun kaya ini kada nyaman ai hidup. Makanya tadi, inya kawa dulu sabar, bersabar atas hidupnya nang agak sempit, dengan sebab inya sadakahakan dulu. Mun kaya ini aku selawasan sempit lah, kada. Kada. Satu dulu solah ai. Harus ada dalam keyakinan kita bahwa hidupku kada akan susah. Kenapa? Karena Allah Tuhanku maha kaya dari segala-galanya dan Tuhan maha pemurah. Nah, ngalih-ngalih, itu aja dulu keyakinan hidupku kada akan susah. Kenapa? Karena Tuhanku maha kaya, Tuhanku maha sugih, dan Tuhanku maha pemurah. Kada mungkin lah kita ni hidup susah. Ya kalu, Din, mun Allah Ta'ala tu sugih, pemalar kada. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala sugih, pemberian. Nih, satu banar keyakinan dulu. Yang kedua, Tuhan pulang berjanji, bukan hanya Tuhan itu maha kaya dan pemberian, malah berjanji lagi. Siapa nang baiman, baamal shalih bujur-bujur, hidupnya akan Kami beri kehidupan nang nyaman dunia akhirat. Janji Allah Ta'ala, Tuhan kada pernah ingkar janji. Han, apa lagi? Apa lagi? Rasulullah jua sudah madahakan, "Talibul ilmi takaffalallahu birizqihi." Orang yang penuntut ilmu dijamin Allah, maksudnya diberi kemudahan dan bonus rezeki dari Allah. Hah? Ri? Imbah itu pulang mau bersedekah. Ya Allah, Tuhan berjanji, masa da liwat Rasulullah, ujar Nabi, masa ma naqasa malun an sadaqatin. Harta kada akan berkurang karena disedekahkan. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Bahkan bertambah, bertambah, bertambah. Tambah lagi jar Nabi mun disedekahkan. Saapa betambahnya? Han, Din. Saapa betambahnya? Seukuran ikhlas kita. Saapa ikhlas kita, Din ai? Bila ikhlas kita randah, dibalas 10. Betambahnya itu 10. Mun besadakah setiap hari 50.000, ditambahi Allah 10 kali lipat, Muhammad, berapa? 500, 500.000. Isuk pulang 50.000, 500.000, sampai sebulan 15 juta. 15 juta sebulan, Muhammad. Di mana Allah membalas 10 kali lipat tuh? Di dunia ini jua. Bukan di akhirat. Bukan di akhirat. Cuma syaratnya ikhlas. Allah berjanji, Allah berjanji, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Siapa nang melaksanakan satu kebaikan, maka dibalas oleh Allah Ta'ala 10. Lalu naik ikhlasnya, Muhammad ai. Ikhlasnya tertinggi. Saapa betambahnya? Dijawab oleh Allah dalam Quran. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Quran, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil, fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang nang mengorbankan hartanya di jalan Allah, termasuk meongkosi anak bini, termasuk bersedekah tadi. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil. Itu sama seperti kita menanam satu biji mangga. Anggap mangga aja. Melak mangga tumbuh. Sekalinya benai mangga ini tujuh rantingnya. Rantingnya tujuh. Bebuah. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Setiap ranting ini buahnya 100 biji. Berarti kalau tujuh ranting, 700. Maka dibalas Allah 700 kali lipat. Berarti mun inya basadakah 50.000, nang lelebihan dari deh. Ikhlas, ikhlasnya tinggi. Ikhlas tinggi itu kaya apa, Muhammad? Inya kada baharap balasan dari Allah. Bisa. Kada baharap pahala dari Allah. Nang nyata bersedekah karena Allah, mencari ridha Allah. Tinggi ikhlasnya. Maka dibalas Allah 700 kali lipat. Berarti 50.000 kali 700. Berapa ribu? 50.000 kali 700.000. Berapa? 5 kali 7, 35. 35 apa? Juta. Iyalah, Pak. 35 juta. Berarti sugih kam. Makanya sedekah itu amalan sugih. Ayuha dulu alat dek nih. Sempit dulu setumat, tapi kena luas dibalas Allah 700 kali lipat. Bila ikhlasnya tinggi lagi, Muhammad ai, dibalas Allah tidak terhingga. Bukan 700 kali lipat lagi, tapi tidak terhingga. Dalilnya, "Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas dengan berlipat-lipat ganda. Omari. Bukan 700 kali lipat lagi, berlipat-lipat. Mun 1000 kali lipat aja, Muhammad ai, ya kalau 50.000, 50 juta. Isuk bersedekah 50.000, 50 juta. Asal ikhlasnya tinggi. Itu nang dihitung 1000 kali lipat tadi. Mun ini berlipat-lipat ganda banar, kada terhingga. Tapi ikhlasnya lebih tinggi dari tadi. Napa ikhlasnya nang lebih tinggi itu? Yaitu inya memandang harta ini milik Allah, aku bersedekah ini pun dikawaakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan inya berharap balasan, inya mengakui hartanya pun tidak. Inya mengakui bersadakah pun tidak. Inya hanya mengatakan, aku hanya sebagai keran, sebagai pipa salurannya haja. Ini bukan ampunku, ini ampun Allah, handak diserahkan ke si A, memang miliknya. Aku hanya sebagai selangnya, perantaranya. Oma, ikhlasnya dibalas oleh Allah berlipat-lipat ganda. Wallahu wasi'un alimun. Allah Ta'ala luas kekayaannya, luas rezekinya, namun Allah alimun. Allah tahu jua siapa nang ikhlasnya itu. Allah tahu siapa nang ikhlas, siapa nang kada. Allah Ta'ala tahu si A ini ikhlasnya seini haja. Allah Ta'ala tahu si B ini ikhlasnya seini, si C ini ikhlasnya seini. Nah, bila kadada, Muhammad ai, balasannya nang berlipat-lipat tu, berarti kita perlu introspeksi diri. Sudah ikhlaskah aku bersedekah? Salah satu contoh orang kada ikhlas bersedekah itu adalah al-mannu. Apa mannu? Den. Mannu itu dua macam. Satu, zikrus sadaqah, manyambat-nyambat. Sadaqah disambat-sambat. Nah, ini kada ikhlas. Allah berfirman, "Wala tubtilu sadaqatikum bil manni." Jangan kalian batalkan sadakah kalian itu dengan sebab man. Apa man? Disambat. Disambat. Tu jar aku nang bari nitu. Nah, disambat. Disambat. Jaka kada aku jar semalam bari itu susah nitu jar. Nah, disambat. Cucuk, kada ikhlas ngarannya basasambat nitu. Bahasa kita banar di kampung bila basasambat tu upau. Ya kada? Main apa dulu bahari? Baupauan ya kalo. Aku di sini jar, upau ai lagi. Mun disambat. Han, upau ngarannya mun disambat. Coba bararanai ja, basambunyi ja. Kada upau kalo? Kada upau. Tuh, maka ikam ini basadakah katuju banget basasambat. Inya handak mencari nama Muhammad ai. Umumakan kena lah di masjid jar han, minta umumakan. Basambat kada? Sambat urang, iya nang orang tu rajin Muhammad ai basadakah tu atawa basumbangan, apa, baimpak kah. Ya nang kada mau disambat atas nama hamba Allah jar han, ya ni kada hakun disambat nitu tu. Tanpa nama jar. Ayo bagus. Nini nang rajin anu solah ai, nang kada rami mbah anu solah ai lawan pejabat nih. Menyumbang sejuta ributnya sealamanan. Kenapa? Masuk koran. Diumumakan. Uma supannya ai nang menerima ah. Sejuta nang kaya ini tahu ka situ kemari, ya Allah, malunya. Ya kada, supan banar, supan. Tapi bagi inya bangga, sejuta kita supan, sejuta nang kini aja diumumakan lah. Ujar urang kada layak ini, mun handak bapengumuman tu 100 juta sesakali ja, non jar. Pejabat si A 100 juta, han ya kada. Nini nampak sejuta, mbah timbul ikam begerunuman tu, mbah 100 juta jar. Diumumakan jua masuk ke Facebook, masuk ke Instagram, masuk ke apa lagi, Twitter, masuk ke TV, masuk koran. Nah, sejuta rupiah sealamanan tumbur. Ikhlas lah. Waduh, itu man ngarannya. Satu. Nang kedua, membatalkan pahala sedekah adalah bil aza. Memberi tapi orang sakit hati. Bari aja tapi orang sakit hati. Nambil hajar. Ini buhan pundukan nih. Jadi mencari ini aja macam-macam, han nyakiti orang, besadakah tapi pandiran menyakiti orang, batal sedekahnya. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Jangan kalian batalkan pahala sedekah kalian dengan sebab disambat, dengan sebab dikuyak dan menyakiti perasaan orang yang menerima. Aku jar kadada menyambat, kadada pengumuman, tapi tetap menyambat. Menyambat jua, Din ai. Kenapa? Inya kita ni banar handak minta balas pang. Aku jar rancaknya besar membantu inya jar. Kaya ini aku minta lombok aja kada dibari jar. Han menyambat kalo. Nyambat kada? Nyambat. Batal am, kada jadi sugih Muhammad teh. Kada jadi sugih. Entah. Habis. Kemudian, wa yukrahu ayyakhudha sadaqatahu mimman akhadha minhu bi bai'in aw ghairihi ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.